Ia bi·sade baitan cholarangkoba gitnatsimsim pil·a, da·on sike on·oba, da·on sike on·oba, ian gitnataigen biade. Aiao, baita sike on·pilgen. Neng·pila. Oi, Sonali, na·a poraina skang ia kutturirangko etrokatbone. Kutturiko chirongrong etrokateming, na·a poraina man·gen. Tejjalara na·aba etrokboda, na·aba jak dongade. Tangnan tangnan angko etrokna agana. Jawarangni ma·giparangde de·gipana poraina somai on·ongana. Aro na·ade angko kam ka·na ge·eta. Rai, ma·gipako agan chakchakna bene na·ane. Janggil man·e ra·gen asalara. Alsiama, etrokna nanga, sarokna nanga, etrokboda. Na·a dal·gimin mande haba. Dal·gimin, tura nikonggimin mandekoan kamna skichana, aganchana nangama, ga·suja mandena. An·tang angko kam ge·etjokode naming nama daken amade. Amana, Ranina, Sonana ina daken an·tang kam ge·et ge·etenga. Porikkade sepang ong·jok, angade porainan man·ingjaonga. Mamanti bibarangan sagalango bala boksogimgim dake nitobebea. Sindikeba ong·jade man·ingjaonga dakpile angade. Hei. Saoan ong·gen angni jora, bano dongenga anggua sura, bandhan to pyar ka bandhan hai, janmon ka sangam hai. Tai, ba·leke dongna be bi·sa, name poraibo, jona kumo na kumo io, dokna jokna kumo salara. Ba·lek gari dongari, name gisik nang·e poraiboda. Bini ki·sangskoko ma·sigija mangmang, da·onin me·asa namnik ong·jokna. Hei, maidake ABCD-ni ki·sangskoko ma·sijaming. ABCD-ni ki·sangskoko ma·sijaode anga class 1 da·o ong·janajok. Anga nang·na mesoken ama, seming mesoken ABC-ni ki·sangskoko. Ha, man·jama ha ma, ia, ia, nibo, ia, ia, man·jama, ia, ia, ia. Ia A-ni sko, ia A-ni ok, ino ki·sang ong·gen, ia ja·a ge·sa, ia ja·a ge·sa, A-ni. Ia B-ni sko, ia ok, ia ki·sang, ichaba ki·sang, ia ja·a B-ni. Mai, gisik oha namnik aronga da·ning angaba. Da·ode ra·kujawa amno porai matchote ra·gen da·ning. Gimikan an·tangtangni mikchagipakode silnikpaa da·ning. Golap bibal gita silnikpaana da·ning gimikan. Aman aba nang·ni mikronko zoom ka·e niatboda angni mikchagipa panteni mikkangko. Silnikbebegen, mikcharigen aman aba. Nang·ni mikchagipa ia gisim prongprong silbeamingna gita saha mikchanajok iko a. Angaba note man·ode, ia poraigiparangko git tarieming, poraina man·genming git ring·ana, gitkode man·enga ui angade. Git gita dake note tariode, maibakoba poraianikoba man·genming da·ning man·inggenming. Angade git ring·eming, gitni sulchi poraie nigen ama. Mamanti bibalrangan chibolrango bala, bokso gimgim dake nina namen nitobea. Bijarangba bilbal ong·a uarango dimna, kusi ong·e ma·dimeming bitchiko opana. Ong, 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 ine baring dingmaesa, bilroroe kusi ong·a bitchiko opesa. Nitogipa bibalrangni bala bon·a haode, bilbaljawa bijarangba uni ja·manode. Mama Rikramni git ring·na gita ambinode amade angni digiparangkoha su·ki galna nangnajok. Matchu ra·kualrang gita nirikna nangnajok angsurangkoha. Thait sala. Matchu ra·kualrangde makat Matchurangkode ho, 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 ho ine mingna budu salbit daknajok, katta ra·jaode matchurangde indake daknajok amade ambinode. Ayo, ga·sue nikata da·nang. Ka·dingbo oe, da·ode na·aba ka·dingbo. Nang·ni skango chonmitingo, sa·rao malamitingo, do·ki koli cha·a gita, ambino nang·ni degiparangkoba anga nitimjokode sa·rao wate dongen. Nang·gitan do·ki koli cha·ongkan. Maidake name nijama angko, maidake do·kirangko mitchi mitchi koli cha·e tarie. Tuis, ga·suja amaba na·songba. Indake anga lekka man·jawankon bea do·ki kolami cha·eha, do·ki cha·maniha. Memory man·jawakon bea lekka man·jawakon anga indakeha da·nang.